Alhamdulillahirabbil alamin. Batuk kering yang sangat mengganggu saya tatkala saya tidur sekarang alhamdulillah sudah hilang. Berikut ini saya akan share kepada kalian di channel ini. Mudah-mudahan sangat membantu kalian yang sedang batuk ya. Saya merekomendasikan kepada rekan-rekan yang sedang batuk yang namanya obat Flucadex. Ini bisa ditemukan di apotek-apotek umum ya. Dan satu lagi ini adalah obat untuk penunjang imun kalian, namanya FitCare. Saya sudah terkena batuk itu hampir 2 minggu tidak sembuh dan sudah menggunakan obat bermacam bagai merek tapi tidak kunjung sembuh. Setelah minum kedua obat ini alhamdulillah batuk sekarang sudah hilang dan normal kembali.